بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تمام شوان هجا سلام ورحمة وبركاته. خدای تعالی سورة بکا به حد خدا را جاره کدی سرکان رهبر تي في بون میوانه و سيداي ملامت حضره وحاضره سيداهم خيراتن خير أخذ هذا خدا جاره سيبي إن شاء الله أجمعين. تمام شوان هجا معلوم سيرو بريل و العزيزة دپرم کی بود خواهم براستی سر به زلزله سیدا پرزم که انسان وقتی زلزله ده بمره معلوم اپی انسان حیاته خو دستان مکافات آن هی تونه درمان آن چیه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبه نستعين. معلوم زلزله آفات سماوية. بله. اشترف خدا دا تشتكي بشيء بنت تبي أنا بعثا فاي خطي وسيم يكون نظام فلان كنت تبي سببا بأمر خدا تشتكي شيء نابه خدا بني على دوان تشتات شيء كوقت بخوزة تري وانت كدوري جبري هواي يعني تابي يعني إنسان لجوري فكرة خل لجوري نيته خل لجوري عقيدة خل دوان دبلما دا تشن حزورة خدا يعني هنكي إنسان را بلكي عذابا بلكي إيقاظا بلكي جبك هشيار من بأمريا خدا بزبل وجهنكي إنسان جي مصيبة مكافات پیغمبر عليه الصلاة والسلام مثلا أصحابيات برسد به الشهيدة مدام شهيدة ونكيرزان أصحابي بن يا رسول الله شهيدة إمزان حرب كافرة بكافرة مجادلة بكو وبكشتنم شهيدة بيرزان پیغمبر دوي شاخه شهيدة مدام هندكن إيكو خاني بسردا خرابة شهيدة إيكو دا آويدا فاتسة شهيدة إيكو بآگري بمرة شهيدة بيركا كو بحملة بمرة شهيدة إنسان كو بإيشا إيش يعني قسم ميدي بمرة شهيدة إنسان مظلوم olarak بمرة شهيدة إنسان القربات بمرة وان تبد فضل شهيدة دانا جبربي هو يكجي أوان إنسان كو دپرما داد بني خانيا داد بني مالا داد بسروانا تي خورن خراكرن اف شهيدن تابي شهادت جي مرتبه كسا مازنا خدا عز وجل القرآن الكريم لاد به ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون والنبي جي إنسان كد رأي خدا دا مرينة ومرينة أو صاغن تابي صاغي كي خدا بيرزانه بشي شكلية ولكن لا تشعرون ويساغيا وان بشاي ونفهمناكن امن ظن لبا خدا خد على حياه كي دوان اندي بجوانا جسم كي تشيت حتى تشن جنة الايات كي ندري دبي اساس نعمه جنة تدخل فتدخل يعني حياه كي وصايك پیغمبر عليه الصلاه والسلام دبنا بين پیغمبر والشهيد هذا يك مرتبه كي يعني خدا في مقام عجيب تدي بيك يعني مصيبات كي دوان حتى پیغمبر عليه الصلاه والسلام ده حديث كي دبي هنكي إنسان هنا رجع قيامته خدا تخوصه كو مستحقي مقامي بلن بجنة دابن طبي إنسان جي قرب عبادته بطاعته بيجوا مقامه إذا هنكي إنسان بطاعته وعبادته خنا بيجوا مقامه خدا عز وجل مصيبته واب وانا تشينه تدي خدا محافظه كده بنيوان فرصاده بنيوان ديوار وكباده تبي برزعمته جبري اجا خوت على مكافاته سيده دوان بمقام مظن دوان. معلوم سيدا ايش ناين بينما قالوا ديروا بحضور العزيزه بون شن تعزيه جم قال 4-5 تعزيه ام قريان مناظرات كر يعني پر انسان تدي الدروابون بني چادر ابون بني كونا ابون خاني ندبو تكافندر يعني افيا يكتيا خدي ملكي که خدای اوج خبیره انسان بارم يعني اسمه انا بني خدا بني او دقیقه کی دوام نکریه bir bir çen saniye. Çünkü bir 30 saniye, 40 saniye, 20 saniye. İkayet Arap çen saniye o mesela 6.8. Hadi %10 mesela okuben. Dünya gevir ser gevir namine. Ve Rabbi alem. Aziyeta insan. Yani ana mesela kıyamet khusa يوم تبدل الأرض غير الأرض. وقت خدای قیامتی رات که لبی مثلا جیاد بن توز دومان. ومثلا أرض دوز دبه يعني فان بتون جزجنا الدنيا وهيفو وفان جنا تبل هبت كابن شارب ميشابنا ده دعربه بسرعة لهبت كابن شوات شدبه جا وقت القيامة رات مثلا إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وقت آسمان دبه مثلا سلا ده حتى ما شفنا مثلا قوني بسكيزي مثلا بسكن إن شاء الله ده عشان مثلا خطينا زوجة سكنان دينا ديار بكر كلامكم خيراتن السلام عليكم. عليكم السلام. hocam söyleyeyim eve merve masi bigre
معسی و معسی دگرین یا معسیه دگرین بله. نبان تمیز نکن ده پیجن خورناوی چوانه کام سیدا پرسن اما ده خدا بین خیر خوشی ده انشالله جا آغری کلم که هم خیر هاتن کرمدار بخیر خدا سرور السلام علیکم و رحمت الله علینا و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته کلم که شاشکان ملعن و تخوا خشک تخوا دلال خوزی شاشک وسط سر ملعن جهبی و ملعن کچلیات مواد فیا اوا که خوشگونه بله کلم که پرسا خواب بشه کرمدار بی کرم خدا سرور و اوا پرسا گلک تی سوال کرنه آخری ملت ما چاوا کی باید خدا اوتاد که از پرسا زیر بکم زیر حاضر ذكر 2000 زيري مازن بدين حط مع حش مع هذا بيجوا على 3500 زير دفروشه زير دفروشه سوالات ديا قاتي سيدا ملامي زعل جواب دار اما اخرين ملت مدي سوال جواب سوال انا ميجا انا وتكادو ميشتكم در قاعات ميجا خطبه انت كن ام سلام يددن ادي بيشتي دعاء تسبيح سنته انظران آوا کرمان جاده هم خواب میشکن هم در قاعده خواب میشکن دیسام از راد و قامت که بابا چه یعنی چارگان میجانی یوروب کن بله و پرسید براسی سیدا هر پر جواب درس باید دایم سیدا خیره سیدا و دیسایش تکرار که سلام حرمت جبوی اما ده خدا بین خیر خوشیده بین خیر خوشیده اما ده خدا به انشالله بین خیر خوشیده سیدا کلم مثلا دپرمی یعنی اف مسئله دپرم يعني أب خدا تقوى قتلية قوة خدا سر هر تشيه إن القوة لله جميعا خدا بنيم قوة تبيا خدا وبيغمبر ما عليه الصلاة والسلام دبي وقتا كو زنا عاشق بيكرن وقتا كو فائز بيخورن وقتا كو زكاة نيداني خوي تعالى أنواع بلايا بوي مملكة دارشينه يعني حتى حديث يا بيغمبر بي إذا ظهرت الفاحشة رجفت الأرض وقتك فاحشه ظاهر ببه مثلا ارض لرزه ارض سارسنتيد که زلزله چیره انا بلکه انگلیس من هاول اوروبا بشو برو تبزنا يتكن يعني او انسان كتشي كفري ودراته شخو جزاي وان جهنم قيامته وطبعا نعمته وان دنيا صدق زمان رحمه خدا لي به نبي انا لغوري زاري بني را وقت جزاكي كندك به القضاء مثلا حاكم جزاء ده جزايك معظمه دشينن اوكي دشينن Ankara, payitaxt Yargıtay. Ab cezayı büyük şey mesela dünya Xuda Teala Müslümana Xuda devan. Kafirler Çin'e kıyamet cehennemi. Zbervi hay gere Müslüman zvan zelzele zvan deprem zvan sella. Ders bastini ki vallahi be emriya Xuda da cezayı Xuda Teala ve ümmeta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ve ümmeti berik ve imhat kir. Vakta mesela Hazreti Nuh نقصد و پنجی سال قومی خود دعوتی برای اسلامی کرد کسی ایمان نانی چقدر خوی تعالی ما ساتانی که بلا بشنه حضرت نوح دعوت که یا ربی دگو قومی من نظام توان عفو بکی انصون نفرق و لا تزر على الارض من الكافرين ديارا يا رب السر ارض یک حبکی کافر نیلی چقدر بیری کافری وک خو جوانه بولدن خود تعالی حبینش طوفانی وان آنی یک نما میشه امام متا پیغمبر جگرجوان مصيبة دربان دبرم أزوان درسي برمزن هلين كوش بأمريا خدا أعيش شيء دبه إلو أمسلمان مر هر أنواع جناح نابينا ما تيكل بني بيغمبر عليه الصلاة والسلام وقت كرارزة إلى دعاء دبرم يدخل دعاء دبرم تبي دعيد صناودا اللهم إني أعوذ بك إنا نعوذ بك أن نقتال من تحتنا يا ربي محيسا خبتاتك كو أمج بنيا خدا بين اغتيال كرن يعني بين ترور كرن بين مصيبات كرن اللهم احفظنا من بين ايدينا من خلفنا عن يميننا عن شمالنا يا رب تجور دا جير دا راسي مدى تشبه مدى بيشا مدى سبارة ما محافظة بكي اوج كوز بني دا ام بين اغتيال كرن جبني دا يعني بين ترور كرن اباكو ابدا برمه طيب بتون عالمي سمري بدعاء دا برمينه قرمل بداين فان دعاء شخواب مادي معنوي قرمل بزبان تصرم محافظة مادي ولا لا مثلا وظيفة دولة ملت وان خاني خو مثلا لغوري دبرم شكل ومثلا وان دعاء شكل او لغوري معنوي جي بأمريا خدا غير مرونك تدبيري بأمريا خدا بكر بني مر خون كارش بلاي خدا محافظة بك هايدك مثلا خدا محافظة بك مثلا اون درجة لخ نقطة لخ مثلا دبرم كي شبه الدنيا خرابة
ev Xudayê ku 6.8 yaxud 7 qas çêdike kare yani 15 şeke ew kıyamet kusku bu bir avê radibe. Xuda Azze ve Celle dibe mesela vaqt kıyamet radibe ize seman fatarat ve izel kawakibin tasrat ve izel biharu fucirat vaqta ku ev asima be pram parça ken olacak kıyamet radibe ve asima tabi adete khon ve izel kawakibin tasrat vaqta ku stir tebeki dükülmüşsün. Van stere vaqt tizbiya ku beni yebqata gistek dedi ve khar ki teditim be milyonca dünyayı mastıra. Ve tevven khor ve izel biharu fucirat. Beni ana dünya çara sisivi ave. Vaqti ev av ser dünyayı da vere. Vaqti Xuda bxoza kıyamet da bütün ev av ser dünyayı da hadi ev bahru deniz ser medaverin ki kar xalas. Yani çara xalasi merxu Teslimi Xuda da teslimi Xuda ke Xuda ancak merxu. İza Xuda Teala tabi rahma xulban ke. Ekulban bine kuda yani şehit bine inşallah makam-ı şehadet civarına. Lakin tabi ev cihayni insan sergoli fikra xudça. Peygamberim Aleyhisselam de ahir zaman da ve kavm ki bigre ser Beytullah xarab ke lakin ten meydan ki çorgi Xuda alavan tab ardı da xasft ke. Xasf yani be ardı için xori. Be Hazreti Ayşe persad be yarsama qadı ona qam Müslüman tnabu. De Müslüman hene leki evli guri niyeta xud. Yani her kıyamet Müslüman mukafat devam edevan. İyi bir cezayı xulçun. Xuda muhafaza bikan divan deprama da hinki harın طاعتنا به عبادتنا به ایمانم باوریا به خداتنا پیغمبرتنا به نرتی شریعت نرتی اسلامی که ولی دنیاوی شو آخرت شو. سیده گو معصی وقتی هندری پاکش نکن وره بپجینن. قالوا شوية. معصي كمل هندري باقش نك حرام نجس لكن ما معصي بتشوك أنا كده هندري وانا فضل تشكي تنو مركارة بقرتينا بخو. لكن معصي ما زن هندري وان مثلا زيادة بيسك كبير نجسة. قال إلا بي باقش كده. بله. سيدا جو زير. أنا 2 مليون ده فراشه چند ماه ب 3 مليون. شوية. أنا زير أنا ب 2 مليون ولكن بدين ب 2 مليون يجي بفلوسها حرامة. İcak 3 milyona bifrosa açıkça faize. Zir frutna zir beni peygamberime bizzat hadise şerifde zir, ziv, gennim, ce, hurme khoy. Şeş habanavi van jvartiya alim idme benzeri vanji ve kvan de be yeden biyed mislen bi misli. De zir bedi bizir gere vekhevbin. Ama de zir bedi biziv ya zir bedi bi para ana para ku tedavül edane. Türkiye, dolar, euro falan tev hepsi bedeli zirin. Du vakti bidi gere yeden biyedim be. De zir bidi pere bidin çinabe. Dibe zede be? Dibek zede be. Lakin gere hazır be. Yani ana mesela tabi zir mesela xrama zir biçiye. Dibwi havi. Lakin bidin ana zir aynı zir bidin kari bidi. Aştara 100 gram zir hatta sal ki 100 gramın bidi. Eli fiyata zir kemi ve zede ve 100 gram da hasene. Lakin zir bifrutani bizir ya pere falan kod bideyn be harame. Çifiyet kim çizede be ne caize çünkü emri peygamberime dibe gere yeden biyedi be peygamber bir emir kiriyor. Hatta ulema-i şeriatı alimi İslam per hikmet adgarın belki hikmet yüzü tespit ne bu ama peygamber gördü hikmet edene gerim itaat. Size mesela bir daha telefonu mehne muambegrin Diyarbakır kelamkum khairat. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. سوال کی مهبو؟ بله کلام کی. به تقسیطا مره زیرا کاری بگیره هنه که تری قیمجی هنه و به وی زیره جی وقتا تقسیدی و هینا دام بکن دسته مره ده به زکات و ویرید که ناکره. بله کامل پرسی انشالله. وقتی پرسی به هبو. خدا جرازی بمونه. بیند خیر خوشیده انشالله. جبینگوله کلام که هم خیراتن. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam Zazayım, Kürtçe çok iyi bilmiyorum. Buyurun. Kürtçe bir soru sorayım hocam inşallah. Buyurun. Ben devlet memuruyum, öğretmenim. Promosyon parası yatırmışlar bize. Evet. Bu parayı sordum, kimi helaldir diyor, kimi haramdır diyor. Evet. Ben de açıkçası çok vicdanım el vermiyor bu parayı yemeye. Bu para helal midir, haram mıdır? Bir Seda soralım inşallah Seda'ya. İnşallah. Sağ olun. Allah'a emanet inşallah. Sağ olun. سيدا مثلا جمعيش خو سر خبر دائما بكرتاسي بدو كلمة آنيرو
رو اینی رو أنا يعني الجوري أنا الحدا بيخمبري ما أما في دينيش بيخمبري إنكري مز قرآن إنكري مز أصحابية بيخمبري إنكري مز تابعين إنكري مز وان إمام مذهب إنكري علماء يمتي وان علماء يمتي وان يكيد ميجا جمعة دو جمعة نيفرو نكرنا مثلا أنا الميجا نيفرو سي صد صلو بيخمبري دركتي أف سنة أنا حنيفيتكن مز إمام حنيفيت تشكي ساتنا مي سنة نيفرو تشبن الجمعية يعني وان زيدم كي احتياطا ولا جبو ديني خو جبو قنجي يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام ديني پیغمبر مر زيده جيب كنابه قيم كنابه قال عيني به عيني به سيداقو بالتقصيد ملازير بكره تجي قرتين دخلني يا التقصيد به جائزة نجازة أنا مثلا بزير تري ما جو بديش خلنا جايز قال بري حاضر به يعني هنكي عالمة بر هندك كي عالمة قلنا وقت تقتل يدخي عندي دباء يعني كاسين قطعي كانوا جائزة ويجي بتكون عالمات شلون لبنا نجائزة بدين نجائزة زير بدين ما بنكر ندرس يعني بدين نرسم كي بلاج زير حساب ده أنا بلا تقارشي زير ردرتي جبري أنا زيف حساب سيدا وقتي قريبة يا حرامي بأمي حرام بيه حرام يعني زكاتاوي جهية إذا زكاة وقتها أوك مثلا زير بكرير زيريبة فلانة تبي تشتي حرام مالي خلقي دزيز أكويتن لكن إيوية بريوية وزير زكاة يبدأ زكاة يبدأ Seda dedi ki izleyicimiz bu promosyon bani çok bu ara malum yılın başıdır. Onun için promosyon böyle gündemdedir. Diyor promosyon hani bazıları diyor helaldir, bazıları diyor haramdır. Acaba Seyda ne diyor? Bu konuda promosyonla ilgili. Şimdi Allah'a şükürler olsun. 2-3 senedir biz burada diyoruz promosyon kimse yemez. Haramdır, faizdir. Ala kulli hal o maaşın yani orada bankada kaldığı için banka mesela fazladan onlara veriyor ya faizidir ya orada borçla kaldığı için o borçtan o paradan istifade ettikleri için fazla bu parayı verirler. İkisi de haramdır. Dolayısıyla 2-3 senedir biz burada bu diyoruz yani bu parayı alsınlar yemesinler. Bak adam Allah razı olsun diyor ben kalbim üzerine Peygamber Aleyhisselam diyor istefti kalbeke وَلَوْ اَفْتَاكَ الْمَفْتُونَ وَاَفْتَوْكَ Sen kalbinden fetva iste. Eğer kalbin fetva vermese o halal değildir. Velev ki yüzlerce insan sana fetva verseler de. Caiz değildir. Yemeyin. Alacak yani, alın. Lakin almasa da günahkar olur. Medreselere. Sen mesela bu fakir, fukaralara medreseler versinler. Burada şimdi geçenlerde Diyanet'e aynı şekil. Dedi yani biz yani biraz şüphe vardır. Lakin yani daha fazla haramdır diyoruz. Haramdır. Yani böyle umumi yerlere verirsinler. Mesela Müslümanlar hayır kurumlara verirsinler. Diyanet de o şekilde elhamdülillah yeni söyledi yani. Böyle Sedam Sada ve dahab telefonu mehnet carek idi. Juvani her duye juvani. Ey kemin kelam kem khairatın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seyda miçana selam. Dersi Seyda menem edramsın. Huda jvar razı be inşallah. Selam. Böyle kelam kem. Seyda az hamalat bu ma. Huda şifa khair ildi. خودش راضی به جزنا به تعمیم نوشت کن بس یکی دورم باشه یعنی از دکان خواهر که میگه خواب شم از سال جد دست خواه نگه خواه بشم نگه خواه ما سال جد سب گروه معصیم ده با یا سب معصیم معصیم ده یعنی مخواه نگه خواه نشم ها از وقتی نشم ما سال جد محضر کم هر وقت yani نگاه خواب شو نه خواه نکن خواهر که نگه خواب شم کامل سیدا پرسن انشالله تمام اما ده خدا بین خیلی خوشی خدا شفا خیر بده انشالله جارك دي جواني كلام كم خيراتن الو كلام كه الو كلام كه الواني آرامیستیم بله هندی مال حرام تو خان دینای خار حساس کن مرعا بگیرن جلات آنجا جو ارزان کن آره کاچا یا نوسا وقتی پرسید هبو او انسان کو به امیات دایباب خواهد که جنای خار حساس کن تمام انشاءالله اما هاته خدا بین خیلی خوشی ده انشاءالله سیده گو نگه من چیگه نکار بشوف دیمه قالوا از گوری تیغ مثل گوری مذهب کم چوایه
أنا كو نخشناوي هبة زور زحمتي هبة نکن نگه پسکری کی کسی دا أري ناگی جدی خیلی نکا خارفه برا أو كبك برا يعني دزميجة خو روجي سريسوي دزميجي كامل بقرا يك آلي كاريا بك نجيب شو بسيق هر دنجي خشوش جورة كي باري كي قالند يعني بان جورة قشلخ برا بك نجي خو آد دويدا دي حتى بيستو چارس هيا رو ناد چه سریس حتى روادني ويش حتى روادني جي بسيق وانت كينجي جا دزمنا ويشكيا آجوي چاربلا 24 ساعت مثلا سريسوي بساكر نيبرو كي دزمنا ويشكيا آج نيبرو حتى 24 ساعت نيبرو هدني قرار سر گوری مسح اوسا دسته خل آوی خو و هم اوسا ریه پی خو اوسا مسح که جایزه بله لكن 24 ساعت جاری شو تيمم ناقره وشغيد تيمم گرک ناکه sadece نگه خو مسح müsaade سيدا بدي احب تلفوني من سيدا مواجب بقرن جميردين كلام كم خيراتن السلام عليكم عليكم السلام سيدم ترسك ما ابو بله سيدم القاتلم bankası مرا پرخه yatırmıştı ki debe kar payı dedi bu. بله ev caiz ana caiz. كام سيدا برسن ان شاء الله tamam kardeşim. اما هات خدي بين خير خوشيده جا اغري كلام كم خيراتن السلام عليكم سيدة عليكم السلام جوابنا خوشم چانم خدا جو راضي به ان شاء الله مش باش آمین اجمعین انشالله بله كلامك سيدة سيار سوري में ها kurtasi جوار ابو بله. سيدة ملان مر ابو بله سوری که ما و معرف جانی بیان به شالا دکارم میش بکن شاله خود کنن شو یکشی لنگی و تعذیب میش دبه نابه هانی جا من جارا راحته ده قواتا میش دکه طبی ملت ناو مالی یعنی یک مثلا همکاری وینه بله نگیت آب شال لیبه تونیک لیبه یک اوا یکشی لنگی تعذیب جمع دکارم میش بکه بله یاد دیای سیدا آسیا. برنامه هیا امنون دوام نیدنه مدرسی بله 4-5 هم مدرسه انا امنون دنه مدرسی عباد که برزکاتا ما هم دلی خود هم دبیجن امی دنه برزکاتا خوب یعنی سما هم وقتی دنه وام فقیا هم دنه 5-6 مدرسه نون وقتی اوندن نیتا زکاته نیت آمه زکاته یعنی که هم دنه اون هم دبیجن امی جبوش زکاتا خود هم دبیجن امی بنه وام مدرسه نون كام سيدا برسن ان شاء الله خاکی سیدا اما هات خدي بين خير خوشيده سر شابه سيدا گو حرامي دخوه والانسان هو آزاد که گلو شو ایش خو herkes حالی زان ایجایی میگم جواب بدن هذا بله. خدا عز وجل دوی کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون لبا خدا گناه کی پر مازنه تيجوش خلق ربنا من بي عملنا سيدا. شخو عزيزنا الكسات تاثير كل حتى وعزال سيدا خلق گو دي باب عادس بك جيرانه خور حسس بك گلو بيا شو اي والله يعني تبي خدا عز وجل بأن يشكر لي والديك شكري ممكن اي دي بابي خبكن وبيغمبر ما عليه الصلاه والسلام برضا الله في رضا الوالدين راضي بنا خدا راضي بنا دي بابا ده يعني دي بابي کی جي ناراضي بن خدا جي ناراضي اوش خود جيران جي پیغمبر ما عليه الصلاه والسلام پريكو توصيه جيران کرد کو جارك اسم اخاك تل جيران قرز جيران دودا بري خود حتى پیغمبر خدا عليه الصلاه والسلام به حضرت جبرائيل نازل دو پريك توصيه جيران کرد دم دو قیبه جا وقتی جیران ببره جیرانی به وارسی حتی انسان که نعوذ بالله یعنی ده علم اسلامی ده پیغمبر مده کی که به ناموسا جیران خود زنا بکه هایی که 10 قد به خریبارا کریه گناهی زیاده یعنی جیران گر جیران امین به یعنی یه وقتی جیران که به ناموسا خود به مال خود به جان جیران نه امین به انسان خاینه یعنی سيدا صداقه بدعم تلفوني من هم سوام بقرن فرانسا كلام كم خيراتن Alo, iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar buyurun. Ben bir ailem hanım bir kötü hasarla yakalandı. 2 sene oruç tutmadı. Evet. Eğer bunun yerine para verirsek olur mu veya oruç tutmasım lazım? Yani iyileşmiş mi? Şu anda iyileşmiş. Daha da fazla tam iyileşmemiş. Yani doktorlar diyor Tedavi görüyor yani. tedavi görüyor daha da. Evet. Bir soralım size inşallah. O Başka var mı 2 sorunuz? sene oruç tutmadı lütfen. Başka sorunuz var mıydı? Başka sorunumuz da dua yapsanız iyidir. Allah razı olsun. İnşallah Seyyid abi size Allah makbul bir şifalar vakitte dua göndersin eder inşallah. inşallah. Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Allah şifa versin inşallah.
جباتمانه كلام كم خيرات جباتمانه السلام عليكم. علينا عليكم السلام. سيدة قوات بجورا. خدا جو راضي به كلام كه. مباشر. الحمد لله. دائما انوار سلامتكم تا. خدا جو راضي به ان شاء الله. من جيت تلفزيوني كيم كه. باش به. سيدة. بله. ناس كي بريد حق زهر دا برسك وتشتكو. أري. ام لهب عصيب سيدة جو. كمرو صاد خرام زير بسينا وصالك البامرو بمينا. أري. او صاد خرام زير بدا خرام يتفسدي سندي بيسدو بينجي. أري. امرو سدو بينجي قرب بدك انزام لا باصيبون دبي حرامه ما قول سيدا قلت لنا حرامه ام لا باصيبون. سيدا كم سيدا برسن ان شاء الله. كم جي بن قلت سيدا. اما هذا خذي به. بله. سيدا قوان باقي قاتل مجوان بيجن. قالوا كار زرار بيجن ملا بري خلي رازي حرايا حرامه. أنا لقولي ظاهري يعني حال الدورمي وانا إيش قسمي tam نظام. تسيكو جماعة يزبيجا أم جوان برسن وين فايز مايزي حرامي ناكن لقولي ظاهري حلالة بريخم دلوانا أوجي تجارت بكن التجارت إذا مثلا يزدلق كي كارهم دلوان يعني إن شاء الله تشكينا يعني مستلزم. سيدا قو بشال يا تورنيكا كارم مرل ميش فكد مالدي. بيرك يعني. بله. أنا بجلي الطنك وقت خريب تنابن بيرك مكروه بالميسكس مرارا خلاف أولاية. أما بيرك جلي الطنك ده الميسكس مكروه أما كو يابانجي بفين الخريب حرامه. لكن المال ده بمزرنا مكروه يعني. سنقو وقت ديامين بيجن نميش بكن نجيوش دروابه تعذيبه. قالوا دبي أنا المجاوي. أنا مذهب إمام حنيفي ده تابي دس سرچاب. مذهب إمام حنيفي ده نكجي حتى جوسكا يعني تمكي خداد بي إلا مازار أمينة عاشق بتشكينا به أما الجمهور مذهب إمام الشافعي أحمد بن حنبل مالك ومثلا مجتهد بحضارة هنا تبد بي إلا يعني نجار ستر كريبه يعني ولو بالتاني بقى زاوكي بيجلبايني بند هندر ده شيء أمر خدا وبيغمر إطاعة خدا. يعني جغيني إمام حنيفي كسيفة ولا؟ جغيني إمام حنيفي كسيفة ولا؟ جبربي أنا بيرك فستاني بيجدريج به ولو قولنا نجيبتنا فستاني بكبسر بيبي خوننا كديسا جائزة. أوزي بس. لكن قول يعني كتعذيبه برقة كزيلويتنا بزاوكي لبنين بن وقت التعذيب أنا مثلا بيرك مليخ تعزيك حتى برا بيغلط شخص طارية وأنت هندر ما كسب لميش أمر خدا تسي خدا أمر كذا خدا هبتنا به بس هذا سيدا بدأ بتلفوني معنا ما بقولن جميردين كلامكم خيراتن. السلام عليكم. عليكم السلام. ببارا بخير سيدا. بخير سلامت إن شاء الله. سوري كما وجا من حفظ قدوي وفاة كرنا. خدا رحمة خلوانك إن شاء الله. زيش ورازي بي إجا أو شاكا قاتنا دنيا حقيقة ندانا قربان. حقيقة عليه. إجا أنا دبيان بدن خيرا يشمر شيء فلان مراخ بك. قدا بتشوف بينا وفاة كرنا. قدا بتشوف بينا وفاة كرنا. كام سيدا برسن إن شاء الله. أمانة خدا بين خير خوشيده. جبور ساي كلامكم خيراتن. السلام عليكم. عليكم السلام. Hocam ben buyurun. Bu neydi? Katılım bankaları ile ilgili bir soru soracaktım. Evet. Şimdi daha önce dinledik hocamız katılım bankaları ile ilgili faiz değildir dedi. Ben geçen gün katılım bankasına gittim. Özellikle sordum. Ben bir daire almak istiyorum dedim. Bununla ilgili uygulama ne şekilde diye sordum. Evet. Bana dedi ki sizin belirleyeceğiniz bir dairenin eksperimizin belirlediği rakamı %70'ini biz ödüyoruz. Geri kalanına %0.89 kar payı ekleyerek aylık taksitlere bölüyoruz. Evet. Yani diğer bankalar da aynı uygulamayı yapıyor. Evet. Dairenin fiyatının %70'ini veriyor ve diyor ki şu kadar faiz oranıyla. Şimdi bunun arasında sadece adının kar payı olarak değiştirilmesi olayı değiştiriyor mu? Faizden çıkarıyor mu, çıkarmıyor mu? Soralım Seyda inşallah. Soralım. Ecmaîn Allah'a emanet. Seyda go emnan dedin medrese. Beni. Çel medrese emnan dedin. Gelo uxtem de en bir zekata me. امكانه بزكاتها بحسبين ناني فرني ناني فرني حاضر تدفروش يعني انا الجوري سريعته او نان بهز مذهبي امام حنيفي ده مثلا زكاة وان چبه گروي زكاة دي يا تجارتي به
para olarak Gori Cumhuriyet Gerebi dain. Vakti ki bedel mesela froşun fırınne. Malum fırınne. Ahir yani hannan bir dünyanın Gori çeydi be tabi yani Gori İmam Hanifi evcidi be. Ana gere mesela ticaret hanan froşun. Gere para bidin ama mesela Gori İmam Hanifi ev tişek ku defroş mesela marka caize. Niyete zekat edin caize. Caize. Niyet birini beşem niyete zekat edin kabul de yani. Böyle. Dedi ki eşim 2 sene oruç tutmamış, hastalığa yakalanmış, daha da tedavi görüyor. Diyor acaba o tutmadığın orucunun kefaret mi verecek yoksa orucu mu tutması lazım? Şimdi eğer hastalığı devam ederse Allah-u Teala şifana göndersin. Eğer hastalık devam ederse yani iyileşme yani beklenmiyorsa o zaman her bir günün için bir kefaret, bir fidye. Yani bir fakiri dövürsün ya bir elbise giydirsin. Her bir gün için mesela bir atlet de alsa, fakir olsa bir çorap da alsa, ya bir gömlek ya bir çaket ya da bir fitre miktarı bir fitre miktarı verirse yani Hanifi'ye göre bu şeydir. Yani onun fidyesi var. Ama mesela sonradan iyileşiyorsa, iyileşmeyi bekliyorsa, yani iyileştikten sonra yani o orucunu kazarsın. Kaza etmesi lazım. Yani en şeysi meşru odur yani. Böyle. سيداغو مرك كارسد غرامي دمي غرام فروسد حزاري شش ماشين بسد 5000 قرت او فتري زي الراتبه قلت جايز بهم هبدو انا sanki yanlış mı fahm kiriye yani ana بقول صد غرام بني فروتن مدين هي وقرض الحسنه بدين هي انا الصد غرام زير dedim teti sal kidini 100 gramı mevdirimin. Evya qardır hasene, evya iyilik, evya qanciye. Dibeko ev 100 gramı min. Sal kadini fiyata yuhara sadı penci gelip giymiş. Tabi ekser ziyadedir yani. Evya zeyre mi te zeyre mi bedimin. 100 gram zeyr te 100 gram zeyre mi bedimin. O vakti da ne vakti da ne çucam zeyirci. Go ava zeyre 105 milyon ke. Kare para bugre. Aynı veçay kare beri bin kare. Beri de befroten. Beri bir hafta ki beri te para bedimin çenabe. Çünkü de bey ne derse. Bey da be gere para zir hazır be. İca mesela zir bedeyin de sal kad ya go hatta mehki hatta sal ki. Sal ki go 100 gram zirim de mi uçuk ama gram zir la afqa para tamam para bedem. Yani gram zir hesap. Gram zir para hesap ke ve çaqdisa zire xustan diye. Tişki zire ne san diye. Para değer zire diye. Zire xud istine. Yani mesela merik para bedeyin de qanci ki diye. Para ku zire vi mesela bişki raba mesela değer zire ve Vijinasine ta'dil yani nikaresi de yapke. Bir aşağısı gram 5 milyonu nikar ver. Para nikare. Ama zire xabide vakti dani abi zire te aqadı ki aşağı qaperite. Afqa perite. Çan quruş ke ev say. Ev jas. Lakin ku bey' be zir adfroşum da 105 milyari. Hatta salki be para be بدي قنة درسته. بله. شوف فير زيادة بتشكيم. سيدا مثلا بدي أحب تلفوني مهنا ما نجيب بقرن زسيرتي كلام كم خيراتن. زسيرتي. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم سعدين. عليكم السلام كلام كان نجاتي تيمن قيد نجيم نايته. مرحبا سيدة صديقي من أبو سيدة. بله. دنجيتها سيدة. بله كلام كه. سيدة من جوابيرك هي سيدة جو برامسون أوجد به دو حب زاروكي كي من مدرسة تكون بس بدمي شوانه. بدل لا يخوي. بله يعني. زاروك. بس برامسون أماكلية كان أو خا أماكلية. بله بله. دباز برامسون بس بدمي يكون كي خا شوانه مدرسة دي. كلام بيرسون سيدة إن شاء الله. تمام سيدة. أما هذا خدي بين خير وخشيدة. هذا الشباب بينا إن شاء الله. جشر نخ كلام كم خيراتن. السلام عليكم. علينا عليكم السلام. إذا بسكوا معي. بله كلام كه. يعني دستك لما عرض سيدا يا دولة. أري. بسكوا كي جايزة نجاي. يعني جبو عرض دولة دستك الدمر ونوسا. بله يا موضوع جبري. دستك الدمر tamam كم سيدا برسن إن شاء الله. أما هذا خدي بين خير وخشيدة. سيدا جو حفت جديد ديامن بتشوكي مرنة. قالوا حقي وانا مراقي بده حكمه شويه. ولا بيغمبري مدبه المولود مرهون بعقيقته. مرهول اولاد تين رهينه گرتن قرشي عقيقه خدا.
yeki ku aqavi neydanin ev sabir roja kıyameti hatta mesela alimli mana yok şefaada dibavi kunakin ama roja kıyameti enbiyane peygamber alim şüheda yani şefaata günahkar atkin alim iyi akrabayı khudkin şehid akrabayı khudkin o sabici dibavi khudkin yeki ku aqqa sabiya neda ev sabir bin şefaata ve nakin جبربي هو يعني حق أولاد الصبية خصوصا كمربي الإنسان دي بابا أو كعقاوام مثلا عقا حفظ حب تام دوار كي مازن شيء كي جوناغا كي كو دصالي قد يبقى حيوان كي بدن يا جهر يكي مثلا ميكيا بزنجي شرجي كي قرباني را صالحا أو إن شاء الله قبول بيان أجر إمكانه ونهبه بدن perbaştı. Seda izleyicimiz Türkçe sordu dedi hani katılan bankası Seda demiş caizdir. Ben bankaya gittim. Banka dedi biz senin evinin %70'i sana veriyoruz katılım bankası. Evet. Ve bu taksite biliyoruz. %0 nokta bilmem ne kar payı atıyoruz. Evet. Diyor öbür bankada aynısını istiyor. Diyor acaba evet. Fark nedir burada? Hani faiz birisi kar demesi. Şimdi mi? Bu alışveriş caizdir. Şimdi sen bir insan malinde halal da vardır, haram da vardır. Sen gidip ondan alışveriş yapabiliyorsun. Eğer onun malda bir kısım halal da varsa. Şimdi bankada da bu yani faizli bankalar eğer sen orada bir ev alıyorsan o evin miktarı kadar o bankada halal mal varsa sen onlarla alışveriş yapabilirsin. Şey diyor şimdi diğer banka vekalet vermiyor. Evi almıyor. O para direkt veriyor. Tabii o caiz orada değil. Bak var şimdi eğer bu faizli bankalar. Bu katılım bak diyor sen benim vekilimsin git evi al bana ver. Evi evet. Alıyor bankaya veriyorsun. Onda banka sana evi satıyor. Şimdi mesela banka eğer para verirse git sen kendine bir ev al. O sonra o paranın bu kadar karını ya faizini vereceksin faizdir. Yalnız mesela eğer tamam sen evi bize göster biz eksperi memurimizi göndeririz. Gidip evi görecek tamam bu ev bu kadar yapar. O mesela banka o evin parasını verirse o mesela bunlardan da sen bu kadar peşin bize vereceksin. Alsa bu caizdir. Caizdir. Eğer bu faizli bankalarla velev böyle yapsalar o caizdir. Aynı bey'i yapsalar caizdir. Aynı caizdir. Ama mesela onlar yok. Biz öyle şey yapmıyoruz. Biz şey ederiz. Yani bu parayı sen git al, o biz sana para vereceğiz. O paramızın caizdir. Mesela bu kadar fazlasını vereceksin. O fazla zaten faizdir. Lakin bu faizli bankaların bir adetleri vardır. Bazı şeyler kardır. Yani faize değildir, ona faiz diyorlar. Şimdi faizli bankalara kar diye bir şey yoktur. Her şeye faiz diyorlar. Yani halal olan şeyler. Şimdi halal olsa. Şimdi sen gidip mesela bankada, bu faizli bankada bir motor alıyorsan, bu traktör diyor mesela 100.000 lira. Şimdi mesela borçla olsa, diyor borçla ben alabilirim mesela birkaç sene, hadi 130.000 lira. O 30.000 liraya faiz diyor faizi diyor. Halbuki o faiz değildir ki. O kardır. Yani sen faiz değilse de haram olmaz, faiz olmaz. Yani bu faizli bankalar kara fazla olan paraya hep faiz diyorlar. Ama her şey faiz değildir. Bazı şeyler faizdir. Ama mesela bu şekilde eğer evi almasa, ona satmasa o parayı verirse faizdir. Ama tamam adam gidip evi görüyor, bankaya gidiyor, bu katilin bankalı yakın faizli bankalar da olsa, o gidip ev sahibinin parasını verirse, o ev onlara olsa, sonra bu adama karlı olarak borçla üzerine kar alsa bu caiz, bu bey'dir, alışveriştir. Böyle Seda o promosyon, Seda o ne caze? Gadiye mi dukhine fakitiye dike medrese? Gelo az karam mı gadiye khoy? Karab da gadiye khoy, lakin karab da van talabat tab o gadiye jinav da karajib khoy. Karab da medrese. Karab da medrese o sonra gadiye jinav da karajib khoy. Lakin sır khusib da gadiye khoy in karab da. Böyle Seda o destekleme çao hükmevi. Ana desteklemek bir faize, bet tişkikanca başa. Yani ana devlet yani mesela ana serxaniye meviroji hafdani ve asker. Yani mego devlet zarara khudka ve karamledi bin khoykhani. İca devlet illat khoza milleti bke harami. Bke faize biraz sana. Yani ana destekleme ki bece mesela zi parayı dedim te. O mesela dini sal ki yahud çen ma. Yani mesela az tedbir hakkı çiğkedir, dosya parası. Ya hakkı memura, kud bini enflasyonu da be, ev ya anki alim caizi İmam Malik o mezhebi İmam Yusuf. Yani tüm değere parayı khud khuzum kurmuş kim, caize ama ziyadır ve faize haram yani ne caiz yani.
Böyle destekleme yani eğer kod bini faizle ya tişkize nasıl şu nur ala nur ama güzelde bistinin faizle ama mesela bini enflasyona bistinin karım bistinin caize taklida İmam Malik İmam Yusuf. Böyle sedem salate ve dahb telefonu mehne muacibun. Cemerdin kelam kem khairatın. Cemerdin Aya kemi İstanbul'a kelam kem khairatın. Alo. Kelam ke. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Size daha bir şey soracaktım. İki sorum vardı. Buyurun. Ben kızım için birisi emekli bir bankaya para yatırıyorum. Ayda 220 milyon. Babamdan habersiz. Bireysel emekli iş. Evet. Benim işlerim ters gitti. İflas ettim. Ve tefeci ve bank para çektim. Bunu yaptım. Şunu yaptım. Babamdan habersiz. Neyse borca kapattım. Babam o para yatırmamı istemiyor. Haram diyor. Bir de o para haram mı değil mi? Onu soracaktım. İkinci sorum. Ben bir rüya gördüm. Rüyamda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Peygamber sallam camiye gelmişti. Hoca diyordu ki artık dua edin. Peygamber sallam gelmiş. Ben açtım elimi dedim ya Rabbim bana helal para ve helal nısk falan ver. Sonra abdest almaya giderken Teala konuştu. Dedi ki sen bana verdiğin sözü tutmana kadar ve sen kendini düzeltmene kadar senin hiçbir duanı kabul etmeyeceğim. Ben ne söz vermişim bilmiyorum yani kafayı yedim. Bir ayda bu rüya görmüşüm. O gün yine rüyama geldi. Dedi ki sen namazını kılmana kadar ve kendini düzeltmene kadar sözünü de tutmana kadar asla senin duanı kabul etmeyeceğim. Benim işlerim hep ters gidiyor. Sen kendin namaz kılıyorsun. Kendini düzeltin mi biraz? Ben kendimi düzeltmeye çalışıyorum da benim babam beni sıkıyor. Bir de bir sorun da olacak Seyyid Hazretleri. Buyurun. Ben 28 yaşındayım. 28 yaşıma kadar ben babama bir kuruş para vermemişim. Hep çalışım yemişim. Evliyim. Ellerinizden hep bir kızım var. Allah bağışlasın. Sağ ol, Allah razı olsun. Yani bana verdiği sözü babam tutmadığı için ben de inat ediyorum babama para vermiyorum. O günah bana var mı yok mu? Soralım size inşallah. İnşallah. Selamünaleyküm. Allah'a emanet. Aleyküm selam. Disa İstanbul. Kelam kem khairatın. İstanbul. Böyle. O katiye khwari Seyda Şıkati. Seyda dedi ki uzun anlattı da bu rüya işinden önce bir size rüya ne diyeceksiniz? Bu rüya görmüş. Şimdi zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görmüş. O Resulullah açık ona söylemiş. Sen namaz kılmadan kendin sözünü yerine getirmeden zaten namazın kabul olmaz. Duaların da kabul olmaz. Hiçbir şey de kabul olmaz. Peygamber aleyhisselam diyor beynel küfri beynel İslami vel küfri salat. Yani İslam ile küfür arasında fark namazdır. Yani birçok alimlere göre mesela İmam Ahmed ona tabi olan alimler namaz kılmayan Müslümanlar değildir. Müslüman olmayanların duaları kabul olunmaz. Dolayısıyla bir insan ekmeksiz yani yemeksiz, susuz nasıl yaşayamaz? Kıyamet hayatında da namazsız insan yaşayamaz. Namaz yani kıyametin gizasıdır. Bir insan günde 5 sefer Allah'ın önüne gidip Allah'a söz veriyor. Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben senin kuluyum. Şimdi bu sözü Allah vermezse demek Allah'tan kopmuş sayılır. Yani şeytan eline düşmüştür. Dolayısıyla namazsız insan kendini kim namazla cennete gitmiş, kim namazsız cennete gitmiş. Yani kendini düzelteceksin. Kendini düzeltmen lazım. Zaten yani apaçıkdır yani. Gizli bir şey yoktur. Size de telefonu ben ama bugün desem ve gene tepirsavi. İstanbul kelam kem khairatın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam inşaat sektörüyle uğraşmıştım ben de. Böyle. Hem daire Durfuş'un karşı taraf kredi dikişini. Böyle. Peki hem kredi dikişini hem satıcı olarak belki hem mesulün yanına. Kamesi de yaparsın inşallah. Bakın yaparsın ve bun. Peki teşekkür ederim. Mali yava manate Xude bin khayri hoşiydi. Juvane kelam kem khairatın. Ulan. Aleyküm selam. Hocam faiz keşe yani bankada faiz keşe khani vasfamiye zekata ve khira ve çan nasıl? Yani te faiz kişan de bekhani kiri.
هر مپی خانی کریه اما ادوی bizim خیر اوی زکات اوی چاناته کام سیدا پرس انشالله بله امانت خدای ببین خیر خوشی ده Seda izleyicimiz iki soru diye ben hani kızım için de bireysel emeklilik yaptım sonra işlem ters gitti. Orası o parayı çektim tefecilere düştüm faizli. Diyor babam diyor ki o faiz tefecilerden aldığın paranın şeyini verme faizdir. Acaba diyor. Şimdi bak Allah-u Teala diyor yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah-u Teala faizi olan mali yok eder. Zaten sen faizle bu muamele yapmayacaksın zaten zarar edersin. Mesela zarara düşeceksin. Ama ve yurbis sadakat sadakali zekali mali de bereketli kılar. Şimdi orada yani o haram şeyleri yapmayacak. Yani faizi vermek zorunda değil ama ana parayı. Yani ana parayı vermek zorundadır ama faizi vermese, vermeyebiliyorsa vermez. Vermeyebiliyorsa evet. Dedi size babamla anlaşmıyorum. Acaba size bu konuda ne der? 28 Şimdi yaşındayım. Babası eğer dindar olsa, hak yolunda olsa yani babalara itaat etmek, yani babalara aslında iyilik yapmak Allah'ın emridir. Yani bir insan yani babasına itaatsizlik etse o bir anası babası ona duacı olmasa o insan iflah olmaz. Yani doğru yerde babası doğru yolda dinleyecek. Ise, o yanlış varsa da yani birçok babalar evlatlarını kötü yola teşvik ediyorlar. Öyle olsun. Öyleler de var. Yani o şekilde la ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Peygamber diyor Allah'ın itaatsizlikte hiç kimseye itaat edilmez. Yani Allah'a itaat, mutlak itaat Allah'adır. Ama ana da olsa, baba da olsa, yani insanın yönü mesela kötü yollara verse ona itaat edilmez. Ama iyi şeylere insan mümkün olduğu kadar Allah-u Teala diyor وَلَا تَقُلُوا لَهَمَا üffin. Ana babaya üf de demeyin. Yani üf, yani onları rahatsız etmek, onun miktarıyla o manasına gelen. Onları rahatsız etmeyin. Sidem sadava bedeh telefonum hena manji bigrenci Batman'e kerem kem khairatın. Batman. Bele kerem ke. Selamun aleyküm. Hayırlı yayınlar. Aleyküm selam. Hocam bir sorum olacak. Buyurun. Şimdi hocam biliyorsunuz bu memurlara promosyon veriyorlar. Evet. Zaten bunun caiz olup olmadığını sormayacağım. Caiz değil, bunu biliyoruz. Neyi soracaksın? Yalnız şunu soracağım. Evet. Bizim borcumuz var. Bu promosyonu borcumuza verirsek. Kendi borcuna. Acaba bunda bir sıkıntı olur mu olmaz mı? Soralım size inşallah. Tamam hocam. Hayırlı yayınlar. Allah'a emanet inşallah. Merdin kerem ke khairatın. Alo. Kerem ke. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çavana başın hocam. Elhamdülillah. Unji başın. Am başın. Kuda razı be. Sorry mahve hocam. Bele. Ab maaşı zaroka abi pirek tusenen şu poste hoca av halala harama mugaddep sayı. Devlet davanısa. Kam silah pırsı inşallah. Ama de Xuday bin xeyri xoşi de inşallah. Çaba oğul bejoracı kuda razı. Sidem her nabri. Piş nabri inşallah pırsim menefsan inşallah bersvan bidin. Piş nabra ki kunukur inşallah jaraki diyemin hem berabin. تماشاوان هجاب شنابره جارکی دی ام هم بروانه سیدا گو املاق چتی دکن یعنی املاق خانیات کرنده فروشن شی انشاءات دکن انشاءاتی مهنه جاوقتی انشاءات دفروشن هنک تیم قردیش خوره خانیستینن دبی گلوج بکن دفروشن وان مسئولیت کی مهه یا نه أنا أب يوسف قرداوي خدت على أمري دريس كده سربي مسرع يم صوريجيات تبرسون دبي اگر كنت ندي كي او اوجنات شاب قريدي بفائز وي قريدي نكشينا واجبت ندي كي چمكي تويج گناكي نهيد كي نهيا من كريجي واجبه مالي جبوك نكوي حرامي وي گناي قالت ندي كي ونچا فائز نكشينا مالي لكن تخانيه دي جي الى هرا بكسل جنكي دريب كره ويشغل بتقاري بدي شخوي گناي مالي سيدا گو مخاني بفائز كريه گلوز و خیر و چیکیم درن نارن yani خیرش کدر yani گو زکات براسین دادن خان تی زکات خان yani ana mesela zekata خوب ده خیر و خیرات سو گله زیادتر بدج bu خاطر کفارت و فایزی به خاین بنیران خاین پرچگی حیاته خانی رابط فایزی بکری تی فایزی خدا به یمحق الله الربا خدا تی فایزی امحاد که به برکت که ای وقت تو فایز بخانی بکری
belki bir bereket beşku. İcak tevbe bki, istiğfar bki, sadaka bki, hayır khirata bki inşallah belki belki günah yani. Şu gere zeyetir bir yani. Sedago dedi ki izleyin promosyon ben haram olduğunu biliyorum diyor. Bunu sormuyorum. Acaba kendi borcuma verebilir miyim? Yok, insan kendi menfaati için kullanamaz. Yani mesela fakir fukaralara bütün yani elektrik borcu, doğalgaz borcu, yok, mesela bazen ben kömür alıyorum, yakıyorum. Sen kendi menfaatinin için alıyorsun. Kendine vermişsin. Şimdi kendine verirsen o zaman vermemişsin ki. Böyle. Selam Sadava da telefonu bana aman bugün. Merdin kerem ki khairatın. Alo. Merdin kerem ki. Ben bir soru sorayım. Sor bakalım. Sabah uyanınca sol omzunda Allah yazan biri sol omzunda Allah yazan bir arkadaş, sonra akşam yatmadan önce ise o sol omzundaki Allah yazısı silinmiştir. Bu ne demek? Soralım size bakalım ne demekmiş. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Şırnak kelimkem khairatın. Şırnak. Selamun aleyküm selam. Aleyküm selam. من التشجمة بس سبحانه وتعالى. بله. جانا جبه بان خیوانه که یک پرادکشنه به فایسه دل بله جانا به فلانتش dosya parası. Yani banka para bıraş demir var. Havale şirket sanki kamesi de pırsın. Seda go van maaşı ku devlet de pireka gada. Dedi maaşı yetima dola evkina jene kaçke bixuynin gade bixuynin biçavay. Ana ev yardımlaşmaya başa devlet mensi yardım ke fakirara sakatara jinebiyara yetişki başa ne yani qancik ya devlet millete yoktu zaten kitabı İslam'da şeriatta da bir insan gibi ihtiyar bu insan gibi sakat bu insan gibi bir iş bir kar bu mecbur devlet koyulsa devlet yani gene devlet yani ihtiyacı olan temin ki yetişki baş yani bilinçli yani. Mesela dedi sabah kalkınca omuzunda Allah yazılmış, akşam olunca o yazı silinmiş. Acaba bu ne demektir? Valla ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. İnşallah iyi bir alamettir yani. İnşallah. Seda go dedik go dedim ben banka paradik şine dosya masrafı mervadistine. Öyle. Gördü bir çavayı. Ana banka vakti para bidete be menfaat, be kar, be faiz nade. Cana eğer yardım olarak mesela dübe dedin çiftçiye, dedin asnafın zaten hayvanı mesela ev dübe yani mesela dosya mesela ya masrafavan memurat şikibistine ev vakti ev cine zeder ve zedeyi mesela ve kısmet ve xabatavan ya enflasyonu ve inşallah sonra yıkılır. Zede ve yani tabi banka evnadı tabi devlet olarak dedej bu hatı milleti hakkı milleti ser devleti cana mesela çiftçi tabi zarar kendi çiftçi tiyakuda ya asnaf evnabına ya devlet bankacı yapıyor ki başa. Böyle selam sen pırsaj viraj pırsın. Selamun aleyküm hocam aleyküm selam tavla okey gibi oyunları oynamanın hükmü nedir ve o ortamda bulunmanın hükmü nedir? Şimdi o oyunlarla oynamak haramdır. Bak şimdi herhangi bir oyun eğer akla değerli olmasa yani akıl üzerine olsa İmam-ı Şafii'nin bir fetvası var. Diyor herhangi bir oyun şartsız olsa, üzerine kumar olmasa, yani insanın yani değerli, kıymetli zamanını harcamıyorsa insan yani oynayabilir. Mesela satranç gibi, dama gibi. İmam-ı Hanifi mezhebinde o fetvayı da vermiyor. Lakin bu asri alimler de İmam-ı Şafii'nin fetvasını daha tercih ediyorlar. Akıl olarak akla mesela dayanıklı olsa yani aklın artmasına sebep oluyorsa bu caizdir. Ama tahminle olan bütün oyunlar haramdır. Caizdir bütün mezheplerde. Selam selam daha telefon hana muanji bigrin. Konya'ya kelimkem khairatın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seydoyim mesela mukaza ki davaز bir ki destürünge mu beş kenandın mu keme haste mu çarp var bir ki mesela mu desmiş mu çarp var bir ki. La ölçal meşke neyse. Evet. Ve toplamak geldi. Böyle. Ben o camiye havca mutteşip tara deyim bedene
مو زانم پرم مناد مو یاد پرم مو بني مو دلم راح بكي مو بو فراتي مو تنا بله يعني يعني بدل مو فرات كيسم كي موجود تنا يعني عم عاوز اصلا هي اما بله خذ بدي ثاني بله بود دو يعني بفضل بس خذ راح تجي شيء اما تاخذ من خير خوشيده زباطمانه كلامكم خيراتن السلام عليكم عليكم السلام سيدنا الجامير كي صور كي ما اعتمد استخدام في غمش ترازيله اجمعين استغفر كلامك عرصك دانا جبوي جامير عرصك بوي جامير احتاجي جامير جبوي جامير دولم كعردانه بله انجر سيدنا ما بني كليه جامي ما قول سريه قاطع خواري بكن جبوي سرخوشيره وفقيه قاطع بام سريه جاميره يعني او عرسه ملك دايج بو جامعه نوسا بو جامعه دايا اجاوني بني بكن جي تعزيه او جو فقيه او جامعه امي جنديد بي مقات شنو جامعه امي بكن بو تعزيه وخنديه فو فقيه مقيه امي قات بغاش الجامعه بكن جامعه يعني سي قدام سيفدو لكني كام سيدا برسن ان شاء الله خدای سلامتی اما ته خدای بین خیر خوشیده ان شاء الله ان شاء الله سیدا جور دعا بک ان شاء الله اما ته خدای بین خیر خوشیده سیدا گو یک قدر در باس که من دستوی نگیش کیان خاصیده گوش گری داینه چالمش که انا لمیجوی تابید گوری امکان او دزمیج بگرو و گوری امکان خواهی رکو سیزال میش بکد چه امکانی چی بود جواب و تابی تیمم جی چایی مثلا دست مسیحان بینیم که تیمم گره، لکن برای پاشی چه امکانی میشه که پاشی وان میشه طبقه زاب کنه. بله. آن قنچه اویه. سر بیک دینج مراد خوازه و مراد آن ویا دین اونه دامن. دین پرابد می پریم هره. مراد بیج تونه دراو که شوی. تونه گرب توریه اوب که. یعنی تونه داینی را تونه. ولی هی نجی ولا پریم تونه یعنی داینی را تونه. بله. گرم معنی کی بسات قلبی خدا در باز که زوج نبردرو. بله. وزانه که پره بدیش که اوی هارن و معذور جیانه. بله. به تونه آن پر انسان پره بدیم دنگ خیر کی قازانش بکن. سردا صد گناه قازانش بکن. چونکی نادن و ایجا گناه کارت کنم یا لحب تخن. به تونه یعنی داینی را تونه و صد توریه. بله سیدا. سیدا گو عرصه دایج بو جامعه ام بین دولم کی جا گوندین دیجن ام بندی من جی تعزیه سری بگین جی فقیه و خواندنه و آدنا بکن جامعه دی بگلام کانو ور بکن انا جامعه ایکو عرصه بده جامعه تابی عرصه دانی که گلیرات و منفعت وی جامعه را هیا و مثلا که جامعه لی بیلی کرن مثلا دولم کی هر حال 1000 متر گندانه پر نابه جامعه کی این کی تکن جامعه کی زیاده دیدن لكن وقتا ilk olarak hekliğine kirne beni bükün taziye evi hinki bükün seri bükün medrese seri bükün cami yakul cidezmeyece lakin gene tuvalet atela çiğnekin tuvalet ayrı bir vakta bize ev arsa cami ra ve cami tinkayı tuvalet atela çek peki bize ev arsa cami ra merkatele yetikaf bükün lakin bu cami u levazimat evi cami ihtiyacı cami uçağı tkari ki bir cami ki arada camiye lakin be ila cami ra be cami lakin mesela taziye bir ana pırjmet pırsın taziye bir beni ashabiya de camide taziye kirne taziye bir ana şu çekilen taziye eviye şer'i tünnet kitabada hatta mekruh belki ki abtonel lakin bir hacet yani hatta menfiat avan karavan ziyetere Yusuf Karadavi mesela alimi ise beni ana şeriat eda fakul muvazanat heye muvazanat yani de ölçmüş ki zarar ve kar kija parayı. İro mesela taziye evi çekneyi mekruhe. Lakin insana da hayata kuda vaaz ve nasihat ki godari nekirne. Elvedir eğer alim ki vaaz ve nasihat ki dede mesela ava karavi zararı bitire. Para naçın camiye. Berbi havay taziye evi caize yani. Bini bikin taziye evi seri cami yakın merzel de cami. O bir şartı melek avulna gutbe ve camiye. Evet bize avli camiye üç ay tuvalet işine yakın. Gere okunak disad ve taziye. Bayan adımın taziye medrese o cami gibi. Taziye tuvalet gene kevri. Mesela ana taziye peri gündüz telefon inkinci mara. Diyorlar camiye mekan bir xarab kin bilim kin taziye evi seriz kin cami serbest bırakın. Ama tuvalet. Alem diyor na çena be
چه دو برای توالت تا چه نکن و بنی بکن تعزیه بی دیسا کار المیز کن دیسا جامعه سریز بکن جامعه او تعزیه بیش حکم جامعه حکم جامعه یعنی بنی دا وقت جیل جامعه تامل دا ریج المیز کن کار وی گوشه که ما المیز کن چون کی تعزیه پری آواد بجنا و انسانی بجنابر بحیدا برن الصحة وإنساني بالجنابات. سيدنا تماشفاني ما تخكرنا كذا بقرن زود سكنان ديني خسر ميزانك جاء غري كلامكم خيرات. السلام عليكم سيدة. عليكم السلام. سيدة سؤالك ترى ما 10 مليار ما لها مرة بالمية زكاة بيت كذا ولا؟ 10 مليار 10 مليار بيجنا وسا. 10 مليار 10 مليار أريده. كم سيدا برسين إن شاء الله. تمام خذ إجابة. بين خير وخشيدة إن شاء الله. ديار بكر كلامكم خيرات. السلام عليكم سيدة. عليكم السلام. سيد بسمي سيدة هبو. بله. سيدة عزيز في هرم ملتي ماذا تدي في عالمي ندي بيراكي خو جبونا معاش الدول رسمي برددن اما بيراك لجموان جبونا في معاشش دولتي فكرة. أري. إيكا قال حكمي ويا شيبرة سيدة جمرة بيجي دي مني سوري مني دينجي در حقي مذهب حنيفي هذا تدي مرة ميرك دبي زكاة أو ضعيف لان كاس هنا زكاة أو ناب زكاة أو جم خد شغلينم يعني هاي ويجي هي دبي دورة جم تبقى ما دبي زكاة أو جم خد شغلينم عجبا قنات كذا هيان يعني قبض نكريه شاوي قبض نكرتي النبي يملك ايه فقير نا استجير دبي بريد تجمن ولا بريد زكاة أو بقى ويجي يقول أنا إيشي من يا أزمك أنا بقيمته بذي شكلي دبي تام برجم بس خرج شغل عندك تينقات از بريد تبلمته زكاة قنا ويا بهي تناي أبو دو والسياسي إذا بدر حقي إسقاط يا رحمة ذكاء تناي لا دبي قراءة وفرق إسقاط هاوي بدن كحكمي ويا شيء مرف نده يعني لازم أكون مرف بتن مجبورية شيء إذا مجبور مرة بده كام سيدا برسين إن شاء الله أما هذه خديه بين خير خوشيده أما هذه خديه سيدا مثلا التعزية بجامي و يعني برويه أنا مثلا ده حديث كده سبيك بين بالك تعزية أبي أو جامي مثلا إنسان جنوبات شن يا بيرك الحيزار شن يعني بين حديث كي هي بيخمر إنسان ده يقول إني حرمت المسجد للحاضي والجنوبي من جامية حرام كريه إنسان بجنوب إنسان ده حيزادة أب حديث النص صحيح كنا عارفين النص صحيح حتى الصحابة إنسان كي مثلا بيره كي مثلا إمام أحمد بن حنبل كياني مثلا كاربه هر جامية جور وعد الناس حدا قداري بك شخو أمين بك جامي كيردن مشناوه بخويناوه تري وانا باش كريبدن كار هر جامية إنسان كي بجنوبات جيبستانه وقتی که مثلا شخو امین برای احتیاجی کاره هره اینجا طبیعی بیاد تعزیه بیاد کی بجنوبت هره بیداره یعنی وقتی هرجی کی بیار یعنی بیرک بسا کارن هره یعنی زبر بیا وای دبنی جامعه ده تعزیه ابی کارن چیکن لبه توالت گرت نبه حتی جی لسر جامعه بنی تعزیه ابی وقتی ایجابی گرت توالت نبه یعنی گرت توالت فلان تیات نبه سیدا گو 8 میلیار 10 میلیاری مرفه بگلو زکات لید که انا گره بویاوی حساب کن 85 غرام زیر بوی بیتی یعنی که بی وره او زکالیت که بی نیلینا که کیم تریبه یعنی آن 85 غرام زیر چند چقدر پرد که او لردوخه یعنی چند میلیارد که گیاشوی رقمی شغل زکالیت که سال بقده اونه گیاشوی رقمی لینا که و سالیش نقدی سلینا بله سیدا گو رسمی نکاح وقتی جبو معاش هفدو بردن دبی گلو چاود به أنا وي رسمي نكاح شنها بالبردن جبوك معاش بستين جركي ومعاش حرامة بحيلات ستينة يعني مهارا خش بدول خش ميري خدا بردان جبوك معاش بستين أو معاش حرامة يك أو بردانا محكمة داشي أو طلاق جي دبا طلاق كي ديتشا طلاق كي ديتشا قرام ميرك بوشمان ببا رجعت بكت هي سيمه نقد يا بياني مثلا لقولي مزي إمام الشافعي يعني بي اس بوشمامو بيركا خود يسا صفات كر بني نكاح خود كوصا نبيجا نكاحوي تشا سيما بقدر بيركا ويجي بردان مثلا إمام حنيفي دا يعني ولو بيرا معاملة ميرانتي بيرانتي يجيب كدبا بوشماني لكن حيلة يعني او معاش حرامة او الطلاق يتشا قرار رجعت بك ابن طلاق يدي يعني سيدا قو زكاة ام بين دايه كي ودي زكاة الجمنة اما زكاة الجم خده هيرن تسمينه كريه قبل نكريه شغلين زكاة انا او زكاة ناتي داين حتى او مستحقي زكاة انا القبض ناكا بشي قبض كي قو ابرا الباطة باش قابل شغلينه او بورج ليه زكاة دستيو ده ومسافة قنا كاردو سيدا قو اسقاط
قالوا دي انا هيك دمرت بيش خطاويه فيها اسقاط شيء تشتكي انا اسقاط معناها سقوطه يعني وي اسقاط كل ما يجي ساقط كروجي ساقط كسوندا ساقط تشكي ساجي يعني تنا يعني انا روجي كفاتي روجي وسريبه في ديال شو اگر ساقيه خدا بده انسان كسون دي هبن اگر ساقيه خدا بده پیغمبر علیه السلام دبه صدقه بصاغي يك بالصدى يبشيمرني İşte tabi mesela ana demirin hene tınlanıyor, düşün bazıları ispat etkin istiyorlar, tişkif satın. Yani işte tabi vasiyet giriyor, mali hebe, işte bu vasiyet de vacip. Mesela ne abqa genim abqa halav abqa zam goş beri khoy mesela udgiriyor millet tere. O bece mesela dehem. Yani iskat melekabese kafarati yemini heye روجي روجي اوجي مثلا انسان حياته خدا gerek son dخول صنع gibi gerek kafarati خدا كنا ده مثلا إمام حنيفة ده صار كنا ماجي بده إيه شافعي مثلا إمام الشافعي جرى أولادي إلى جمالي بده جمالي دخل جمالي هذا بده مالي تنبري نظر كسنا مسؤول حتى صار يبي بخو كمثلا مالي خن تيم مرميرك عندي ميراث سوي كيجا صار كي مالي قدام والله تنده نادم سمازي بده لكن تابي إجارة سلسة مالي سنة مذهب إمام الشافعي ده وقت مالي هذا يفان حقي بي علي بيدر خرستن مثلا ديني إنسانا o mesela bir şey derken, o tişek zekat ve derken, o vasiyet gibi bir şey derken, hedi gece miras. Mesela sen perseveracan bejin, zudes blasek nandine van persa. Selamun aleyküm hocam, aleyküm selam. Bankada param, bankadaki paramın bankanın telefon uygulaması üzerinde altına çevirsem ve altını paraya çevirsem caiz midir? Şimdi eğer o altına çevirse, altını para çeviriyorsa, o gerçekten onun hesabına girse. Mesela parayı altına çevirdi. O mesela bankaya gitti, altını verir. Hemen altını verirseler, demek onun himayesine, onun hesabına girmiştir. Bu caizdir. Yani kabde hükmü oluyor, nakli hükmü oluyor. Asri alimler fetva veriyorlar. Asra göre mesela o para devre oluyor. Hatta Yusuf Karadavi Vehbe Sahili diyor. Şimdi o mesela karşısına bir adam var. Çünkü iki kişi arasında olmalıdır. Şimdi böyle bir adamdır. Karşısında bir insan vardır. Banka sahibi yahut o şey. Lakin o alet oradaki o sistem parayı mesela ondan naklediyor. Eğer gerçekten himayesi onun hesabına girse caizdir. Girmese caiz değil. Çok uzun bir soru var ama inşallah özetlemeye çalışacağım. Evet. Selamun aleyküm. 2015 yılı Şubat ayında 265 gram altınımızı bozarak yaklaşık 100 kişi ile birlikte 25.000 TL'ye inşaat yapmak üzere hisse satın aldım. Evet. Para hazır olmasına rağmen işin başına yetkililer bir takım beceriksizliklerden dolayı sorunlar yaşadı. İnşaat zamanında bitirmediler. İnşaat bittikten sonra 2018'de malum kriz nedeniyle daireler çok yavaş satıldı ya da hiç satılmadı. Aradan geçen 5 yıllık süreçte inşaat malzemeleri neredeyse %150'ye yakın zam geldi. Fakat bütün buna rağmen bir ay önce firma yetkili hissenin olanların müşteri değeri 75 civarındaydı. O civarıydı o hisse sahipleri. Evet. O dönem 20.000 lira bir araç bugün 50.000 civarı yatırımda olan paranın bu sürede 3 kat değerlendiği düşünüldüğünde bu şekilde olan alışveriş ne kadar caiz ise sormak gerekir. Yani size netice olarak netice evet size. Yani eğer para kirbe evki hisse hisse ev hissi ver en son sal qadiyat çıkabe zekada öder. Kim bu bek kim? Nana ev ana size. Debi yani hisse ana kıymet hındakiye ya iş ne kadar diye. Hakimet kevesi ne kadar vani khodi firmayı. Ama gere bu kadar ne kadar davi de kadar. Yani gere ne kadin mesela kadin bidilwan indi kendi bir çıkadandır ayda wana. Size sorayım ben biraz devam akadiyem. Allah Teala hoş razı inşallah. Tamam şabane hecam hatin davet devam haftaki nabiyyin khayr khoşide. Amma khad bi rabbi alem khuday taala. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.